Warga desa Jeruk Seger, Kecamatan Gedek, Kabupaten Mojokerto digegerkan dengan penemuan sesosok mayat terjepit pohon. Diduga korban tewas karena terjatuh dari atas pohon saat akan mengambil busur panah saat mencari burung. Puluhan warga langsung mendatangi lokasi penemuan mayat di bibir sungai desa Jeruk Seger. Korban bernama Muhammad Mahfudi merupakan warga desa setempat. Pria 30 tahun itu ditemukan terjepit di tengah pohon sukun. Kepala korban berada di bawah tercelup sungai, sedangkan kaki berada di atas. Korban pertama kali ditemukan oleh Sunardi yang mencari keberadaan Mahfudi sejak 2 hari lalu. Saat itu, korban berpamitan mencari burung tapi tak kunjung pulang. Polisi langsung melakukan olah TKP dan identifikasi. Tidak ditemukan luka bekas penganiayaan, hanya luka sobek karena terjepit pohon. Polisi menyatakan korban terjatuh saat akan mengambil busur yang tersangkut daun pohon sukun. Saat terjatuh, tidak ada orang yang tahu hingga akhirnya meninggal dunia. Yang bersangkutan itu jatuh dari pohon, mengingat posisi yang bersangkutan itu terjepit di antara pohon. Kemudian karena mungkin tidak tertolong dan lain sebagainya, akhirnya sehingga dia tidak bisa tertolong dan meninggal dunia. Ada luka di Untuk sementara belum kita dapatkan luka-luka, tetapi menurut para saksi maupun dari pihak korban yang bersangkutan tidak berkenan untuk dilakukan otopsi karena mengingat tidak ada tanda-tanda kekerasan tadi. Usai dilakukan olah TKP, mayat korban dievakuasi ke Rumah Sakit R.A. Basuni untuk dilakukan otopsi. Dari Mojokerto, Salahuddin, iNews melaporkan.